Shalom. Horas ma hubanta haganupan, bapa inang, tarlobih nasiam ma i rumah. Selamat hari Minggu ma. Ibadahta sadarion marbahasa Simalungun, model B. Hata haporsayaon Apostolikum. Bani ibadahta sadarion, iadongkon do Horja Bagal Na Pansing atau HBN, khususni sektor 1. Janah minggu na roh ai ma sektor 2. Sonai ma marganti das hubani sektor 4, sonai homa orang tua nami na lansia. Dear, ase pasirsir hita ma dirita, masuki hita ibadahta, riap ma hita jongjong. Mandoding hita bani Haleluya nomor 26 ayat 1. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Tonggor ma, domma itingtingkon Jahowa das hu ujung ni tanoh on. Hatahon ma bani boru Sion, tonggor ma, roh do haluahonmu. Mangihut do bani upahni, anjaha i lobeini do na sinarini. Haleluya, haleluya, haleluya. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur, bagal ni in holong ni ateimu, ai ipabotohkon Ham do rusiamu hun bennami, marhitei na ibagahkon Ham parroh ni Sipaluah in. Na laho salpu do langit pakon tanoh, ronsi hagoluhnami hun tanoh on. Tapi holongmu in lang na salpu hu bennami. Na roh do use Jesus Kristus hu tongah-tongahnami, anjaha maningon jongjong do hanami i lobei-lobei ni hotak paruhuman magira. Jongjong ma Ham bani tumpuannami on, ase tongtong jaga anjaha puho hanami managam ari paroh ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Martonggo hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Hundul ma huria. Riap ma hita mandoding bani Haleluya nomor 29 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong ate hubani haganup jolma, isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma songon panjaloonMu hubennami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah uhurn pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogoi Ham ma hanami ase sisada uhur, laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubennami, pakon hubani hasomannami, na lape mananda Ham, ase lambin itanda janah iahapkon hanami holongMu, na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bennami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marpasaoran pakon haganup jolma. ibagas Kristus Jesus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget maringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni. Na pahotkon holong ni uhurni humbani halak maribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, palanggaron pakon dosa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita bani Haleluya nomor 28, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon hadop matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Shalom, selamat hari Minggu ma hubani hita haganup, kuria GKPS Sijantung, na maribadah i gereja on pakon nasiam orang tua nami na maposo na maribadah i rumah marhitei live streaming. Tingting banta bani saminggu on ai ma, sermon majelis. Hubani hita majelis GKP Sijantung, iadongkon do sermon lokal bani hari Selasa, 8 Desember 2020, jam 19 WIB melalui Zoom. Paduahon, jadwal perayaan Natal i kuria GKP Sijantung. Natal seksi sekolah minggu iadongkon bani tanggal 13 Desember 2020, jam 15 WIB. Natal gabungan bapa pakon inang, tanggal 20 Desember 2020, jam 18 WIB. Natal umum, malam Natal, 24 Desember 2020, masuk jam 18 WIB. Hari Natal, tanggal 25 Desember 2020, masuk jam 8 WIB. Pakon Natal tuntunan, Natal seksi naposo, bani tanggal 26 Desember 2020, masuk jam 15 WIB. Haganupan Natal iadongkon live streaming, kecuali Natal naposo, pitah naposo dassa na boi hadir i gareja on. Toktok riap untuk Natal gabungan bapa pakon inang, ai ma 100.000 per keluarga, dear ase patumpu hita hu bendahara sektorta be, boi itransfer hu rekening kuria atap pe hu rekening bendahara sektor. Patoluhon, pagori na tambah. Mulai Minggu tanggal 6 Desember 2020, jadi pagori kuriata ma, ai ma keluarga Nopendi Munte, Inang Eva Herlina boru Sagala, janah keluarga on masuk ma hu sektor sada. Paduahon, sonai dua naposo ai ma Jordan Sipayung pakon Jordin Ho Sipayung, alamat ni sidea Jalan Pondok Baru Timur nomor 32 Cijantung, masuk hu sektor sada. Tonggohon hita pagori na tambah on ase boi aktif i kuriata. Na paopathon, Sinode Jemaat. Untuk manotapkon rencana kerja pakon rencana anggaran belanja tahun 2021, bahenonta do Sinode Jemaat, ai ma bani hari Jumat i pukah jam 19 WIB melalui media Zoom. Halani penting ni acara on, iarapkon haganup kuria dihut bani acara on. Link menyusul i-share i grup sektorta be. HBN. Adongkonon do HBN, Horja Banggal Na Pansing, secara bergantian per sektor, mulai Minggu sadari on das hubani tanggal 26 Desember 2020. Minggu on sektor sada, 13 Desember sektor dua, 20 Desember sektor tolu, 27 Desember sektor opat, 25 Desember haganup lansia, pakon 26 Desember haganup naposo. Ase persiapkon hita ma uhurta be. Na paonomhon, Natal Lansia Resort. Bani ari Selasa, 15 Desember 2020, ibahen do Natal tumpuan lansia sa-Resort Cikoko melalui Zoom, i pukah jam 16 sampai 18 WIB. Agenda, ibadah Natal tahun 2020 na ilayani pendeta full timer pakon liturgi humbani masing-masing jemaat. Kas gereja, setiap hari Sabtu jam 9.30 das hubani jam 12, kas gereja tetap dibuka. Kepada kita yang mau menyetorkan persembahan, dapat diantar ke gereja melalui bendahara jemaat, atau dapat juga ditransfer langsung ke rekening gereja kita. Terima kasih. Untuk warta keuangan dapat dilihat melalui grup sektor masing-masing yang telah diberikan oleh bendahara jemaat. Demikian warta jemaat kita minggu ini. Tuhan memberkati. Paima manangar ambilan hita, mandoding hita bani Haleluya nomor 497 ayat 1 pakon 2. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom ma banta ganupan. Ya, selamat Advent ma banta, bani Advent na paduahon, bani minggu sadari on. Na domma age hubani nasiam, kuria ni Tuhanta, orang tua hinaholongan ni uhur nami ronsi age haganupan, niombah sikola minggu ampa na maposo, na nuan beribadah hun rumah, malas ma uhurta halani totap ope hita boi pajumpah pakon ni Tuhanta. Sai jalo hita ma hata ni Tuhan ambilan banta bani mingguta sadari on, ai ma humbani Psalmen 85 ayat 9 das hubani ayat 14. Psalmen 85 ayat 9 das hubani ayat 14, sai dear hubasahon i tongah-tongahta. Tonggo mangindohon ase mulak suang Israel. Sai tangihononku do atap aha na hinatahon ni Naibata Jahowa. Ai hadameon do hatani dompak bangsani, pakon bani na hinaholonganni, asal ma ulang mulak sidea bani haotoon. Tongon, donok do pangurupini bani na mangkabiarisi. Tongon, marianan do hamuliaonni bani tanoh nami. Idop ni uhur pakon hasintongan sai pajumpah do, anjaha hapintoron pakon hadameon marsisummahan. Hasintongan martumbor hun tanoh, anjaha hapintoron manatap hun atas langit. Tongon, Jahowa sandiri do mambere na madear, anjaha tanoh nami mambere gogohni. Hapintoron do mardalan i lobeini, anjaha hadameon mangirikkon langkah-langkahni. Aku mau mendengar apa yang hendak difirmankan Allah, Tuhan kita. Bukankah Ia hendak berbicara tentang damai kepada umat-Nya dan kepada orang-orang yang dikasihi-Nya, supaya jangan mereka kembali kepada kebodohan? Sesungguhnya keselamatan daripada-Nya dekat pada orang-orang yang takut akan Dia, sehingga kemuliaan diam di negeri kita. Kasih dan kesetiaan akan bertemu, keadilan dan damai sejahtera akan bercium-ciuman. Kesetiaan akan tumbuh dari bumi, dan keadilan akan menjenguk dari langit. Bahkan, Tuhan akan memberikan kebaikan, dan negeri kita akan memberi hasilnya. Keadilan akan berjalan di hadapan-Nya dan akan membuat jejak kaki-Nya menjadi jalan. Hita ganupan kuria ni Tuhanta, masuk hita sonari ai ma minggu Advent na paduahon. Memang anggo bani mungkahni ai ma naha do bangsa ni Naibata, naha do halak Israel, paima-imahon parsaut ni na ibagahkon. Artinya menunggu segala sesuatu yang Tuhan sudah janjikan kepada umat-Nya. Na gati sebut hita ai, ai ma istilah pengharapan akan Mesias, kedatangan Juru Selamat, parroh ni Sipaluah in i tongah-tongah ni bangsa ai. Hita haganupan, aha na iungkapkon ni parpsalmen ijon, anggo bani judulni isobut ai ma bahwa psalmen on, ungkapan on, ai ma na iungkapkon ni bani Korah. Artinya, ya sebagai imam, ya sebagai, ya petugas ibadah bani panorang ai, i rumah ni Naibata, di rumah Allah, yang pada saat itu juga mereka turut terbuang ke Babel. Tontu hita haganupan, sihol hatahon sonon. Tontu beda do cara ni halak na mananda Tuhan pakon ni na lang mananda Tuhan, ibagas suatu situasi yang sulit. Kalau saya menerjemahkan seperti ini, pandemi COVID-19, kita menjalani bulan ke-10 ya, kalau tidak salah, ya di negara kita. Kita semuanya sama-sama mengalami, tapi saya mau mengatakan seperti ini. Pasti beda cara orang yang mengenal Tuhan untuk menghadapinya dengan cara orang yang tidak mau mendengarkan dan juga mengenal Tuhan. Amin. Pasti beda. Age na hanita, artinya memang kita sama-sama menghadapi kesulitan. Age bangsa Israel bani panorang ai sama-sama menghadapi kesulitan, tetapi pasti beda cara pandang, cara melihat, dan juga harapan dari orang yang mengenal Tuhan dengan orang yang tidak mengenal Tuhan. Memang bani konteksta on, parpsalmen mangkatahon bahwa mereka memang sudah keluar dari pembuangan. Domma keluar sidea hun habuangan ai, janah das ma sidea hu huta ni sidea hinan, ke kampung halaman mereka yang sudah runtuh, yang sudah rusak, yakni Jerusalem. Mereka bersyukur bahwa mereka sudah keluar dari pembuangan di Babel dan mereka melihat kampung halaman mereka. Ida sidea ma huta ni sidea ai na domma marumbak ai, artinya dari ya segi pemikiran apa yang akan mereka makan, apa yang mereka diami, apa yang akan mereka tempati, dan apa yang mereka usahakan. Karena tidak seperti ketika mereka meninggalkan kampung halamannya, ketika lalu mereka dibuang kembali dari kampung halaman, ternyata jauh dari harapan. Jadi sahali nari, memang bangsa itu, bangsa Israel, wajib bersyukur karena mereka sudah dibawa oleh ya Tuhan Allah keluar dari pembuangan, habuangan Babel ai, ai tangkas do isobut ai bani ayat 1 pakon ayat seterusni. Ya. Artinya ini sebagai tanda bahwa memang Tuhan Allah Naibata na itandai sidea domma mengampuni, bahwa Tuhan sudah memberikan pengampunan dosa hubani sidea. Memang ya mereka dibuang ke Babel karena kejahatan, karena dosa mereka, tetapi Tuhan tetap konsekuen pada janji yang Dia sudah nyatakan ya kepada umat-Nya, bahwa umat Tuhan Israel boanonni do mulak ai hu Jerusalem. Jadi bahasa hita ijai bani ayat 2 on gabe hasaksian humbani Korah parpsalmen, isobut bahwa Engkau telah berkenan kepada tanah-Mu, ya Tuhan, telah memulihkan keadaan Yakub. Engkau telah mengampuni kesalahan umat-Mu, telah menutup segala dosa mereka. Domma iampuni. Ai ma bukti bahwa mereka dibawa keluar dari Babel. Hita haganupan aha na sinusubuton marhiteihon ni ai. Jadi hita pe sonari manggoluh ai ma bani suasana, bani situasi yang Tuhan sudah pulihkan. Artinya marhiteihon ni Advent, marhiteihon ni na domma roh Jesus hu tongah-tongah dunia on, bahwa memang dosa dan kesalahan kita sudah diampuni sehingga kita boleh hidup sekarang. Yang menjadi pertanyaan, aha do dampakni, aha do hataridahanni na domma iampuni Tuhan hita on? Jadi anggo bani kondisi panorang ai ternyata mereka juga mengeluh. Mereka sudah diampuni oleh Tuhan. Dosanya sudah dihapuskan. Tuhan tidak lagi mengingat-ingat kesalahan mereka. Tetapi ternyata ketika mereka sudah dibawa keluar dari Babel, ketika dihadapkan pada situasi yang baru, hu tanoh ni sidea Jerusalem ai, ternyata mereka juga kurang yakin. Hape dosa pe domma iampuni, masa tidak yakin akan apa yang Tuhan akan berikan? I huta ni sidea ai, i tanoh ni sidea ai, ai ma i Jerusalem. Menjadi pertanyaan besar bagi kita. Porini ma salosei holi pandemi COVID-19 on, apa yang harus kita lakukan? Tentu kita sepakat ya bahwa memang masa sulit yang kita hadapi sekarang itu dampaknya ketika masa sulit ini nanti berakhir, itu akan berdampak yang besar untuk apa yang kita lakukan. Anggo segi usaha misalnya kan, modal domma bois. Ya kan contoh seperti itu. Ya. Baru humbani ombahta na marsikolah, artinya selama lebih kurang nanti 1 tahun, ya mereka mungkin akan gamang juga untuk menghadapi kelas yang baru. Mungkin sidea mabiar holi karena masih trauma dengan ya istilah atau pe hata, wah, COVID ini kan. Idah holi hasomanni, bertemu dengan teman, lalu ketika orang tua mengatakan dari rumah, "Hati-hati nak ya, nanti dengan teman di sekolah," boi do ia trauma. Lalu Tuhan mangkatahon hubanta bani panorang on. Anggo domma iboan Naibata, anggo domma iboan Tuhan sidea kaluar hun habuangan Babel ai, Tuhan juga meneguhkan mereka dan menjanjikan kepada mereka bahwa Tuhan tidak hanya sebatas untuk mengampuni dosa-dosa mereka, tetapi Tuhan juga akan memberikan setiap kebutuhan yang mereka perlukan i Jerusalem. Age pe bani konteks ai, bani panorang ai ketika mereka melihat, "Tidak mungkin kami akan hidup kembali dengan sejahtera di tempat ini." Tetapi Tuhan mengatakan, semuanya mungkin bagi orang yang mau tetap mendengarkan Tuhan. Na ra manangihon. Ai do sipertegas ijon parpasalmen bani Korah, "Sai tangihononku do atap aha na hinatahon ni Naibata Jahowa, ai hadameon do hatani dompak bangsani." Aku mau mendengarkan apa yang hendak difirmankan Allah Tuhan. Bukankah Ia hendak berbicara tentang damai kepada umat-Nya dan kepada orang-orang yang dikasihi-Nya? Nah, jadi hita haganupan, salpu holi pandemi COVID-19 on, artinya kita katakan bahwa Tuhan sudah melepaskan kita. Tapi anggo ragu ope hita, kalau kita masih sangsi akan masa depan yang akan kita hadapi, yang akan kita jalani nantinya sesudah pandemi COVID-19, masih dipertanyakan sebenarnya keimanan kita kepada Tuhan. Jadi songon bangsa ai do ai kan, domma iboan kaluar, masa sangsi juga ia akan masa depan yang akan mereka ia hadapi di Jerusalem. Topik ni mingguta mangkatahon, domma dohor haluahon na humbani Naibata, keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Anggo bani ayat 10 tangkas isobut ijai, tongon donok do pangurupini bani na mangkabiarisi, tongon marianan do hamuliaonni bani tanoh nami. Di bahasa Indonesia nongkan ai, ya ai sangat jelas isobut, sesungguhnya keselamatan daripada-Nya dekat pada orang-orang yang takut akan Dia, sehingga kemuliaan diam di negeri kita. Jadi, age na ulaki salinari, ya. Age pe aha na masa i tongah-tongah ni negaranta on, karena Tuhan sudah mengampuni kita, karena Tuhan sudah memberikan juru selamat, domma mambere Jesus i tongah-tongah ni goluhta on, kita harus yakin bahwa memang Tuhan akan tetap memberikan kedamaian, bahwa Tuhan akan memberikan segala sesuatu yang kita perlukan i tongah-tongah ni age negaranta on. Jadi ulang dos gobirta pakon ni halak. Ya, wajar saja memang ketika kita melihat kehidupan bani panorang on, terjadi kekacauan di mana-mana, terjadi hagobiran atap na ijahan i pe ai. Ya, bahkan ya Amerika sudah memasuki masa krisis, mungkin nanti Indonesia bulan Januari. Kalau itu terjadi, naha do hita on sebagai ya halak na domma mangkaporsayai Tuhan, artinya ya sebagai orang Kristen, ya sebagai orang-orang yang sudah diurapi, na domma ipasu-pasu, nah, yakin do hita bahwa Tuhan juga akan memberkati negeri kita, bahwa Tuhan juga akan memberkati ya hita on haganupan, ya pribadi lepas pribadi, ronsi age keluarga lepas keluarga. Jadi, tarlobih age hubani nasiam, parsektor sada ma lobei ningku tene, halani humbani tingting, parsektor sada do na riap beribadah, ya i gareja on. Ulang huboto piga persen do na punya pengharapan yang positif bani masa pandemi COVID-19 on, ibandingkon hubani na tidak punya pengharapan sama sekali, atau pe na marpikiran bahwa memang ya tidak bisa apa yang akan dia lakukan ya ketika pandemi ya COVID-19 on roh i tongah-tongah ni kehidupanta, ronsi age i tongah-tongah ni negaranta on. Ya, tapi dingat hita haganupan, tarlobih age hubani nasiam, kuria hinaholongan ni uhur ni Tuhanta, na hun sektor sada. Sederhana do parpasalmen mangkatahon, orang yang mau mendengarkan Tuhan, perjalanannya tidak akan sia-sia, yakinlah. Janah Tuhan do na mangkatahon ai. Sehingga selalu iulaki ai kai, tongon ini kan, tongon bahwa memang orang yang senantiasa bersama-sama dengan Tuhan, dia boleh menikmati keselamatan di tongah-tongah ni goluh on. Bahkan dia akan memperoleh kekuatan untuk mengupayakan pardalanan ni goluh ni hajon hu lobeian ni ari. Artinya bagi orang percaya Tuhan mau katakan, ya seburuk apapun persoalan di tengah-tengah kehidupanta on, sasintongni mampu do hita, janah ibere Tuhan do gogoh hubanta laho mandompakkon ai, sepanjang memang kita tetap mau mendengarkan Tuhan. Dipure sungkun ma hubanta. Piga menit do hita tahan manangar? Dalam arti, ya kita mungkin manangar dalam arti, boi do hita mambasa kan ai do. Mambasa pe kan manangar do ai. Piga menit do hita tahan manangar Tuhan ketika Dia berbicara melalui firman-Nya? Saudara, ma terbalik, ma terbalik sonari on. Haganupan iolos. Nah, istilah pe kebaktian, kebaktian singkat mando kan. Ambilan, ambilan na pondok. Na porlu aha, sahap na ganjang. Ya, ai ma na terjadi sonari on kan. Ya, tongah-tongah ni kekristenon. Sudah kita batasi, sudah kita batasi kehadiran ni Tuhan di tongah-tongah ni ya goluhta on ketika Dia ya berbicara melalui firman-Nya. Sehingga ya parpsalmen paingatkon ulaki hubani bangsa ai, bahkan paingatkon homa age hubanta bahwa ia mangkatahon, "Aku mau mendengarkan Tuhan. Saya akan tetap setia mau mendengarkan Tuhan karena memang tidak ada kehidupan di luar firman Tuhan." Lang adong kebahagiaan, bahkan disebut nokane, tidak ada kesejahteraan di luar Tuhan. Jadi gabe evaluasi ma homa ibanta on tene, hita haganupan. Artinya, ya arta lang ai ukuran ni kebahagiaan. Ya. Ilmu yang tinggi juga tidak menjadi patokan untuk kebahagiaan. Tetapi hata ni Tuhan, mendengarkan segala sesuatu yang difirmankan oleh Tuhan, itulah yang boleh mendatangkan kesejahteraan, mendatangkan keadilan, bahkan mendatangkan pengharapan i tongah-tongah ni goluhta on. Siandohar ma hita haganupan, getokken nari marhiteihon ni na marhorja banggal hita. Ya, manjalo hasapan ni dosa na humbani Tuhanta. Saya mau katakan seperti ini, tidak cukup hanya pengampunan dosa daripada Tuhan. Tidak cukup. Anggo ai do humbani na hinan, 2000 tahun na salpu pe, Tuhan sudah mengampuni setiap dosa-dosa kita. Tetapi aha do dampakni? Aha do na boi horjahon ham ketika Tuhan sudah mengampuni dosamu? Anggo totap ope magigi ham bani hasomanmu, semuanya itu akan sia-sia. Anggo totap ope lang yakin ham bani pangurupion ni Tuhan, songon hubani bangsa ai, bani panorang ai, itu juga semuanya tidak akan punya arti apa-apa. Fakta do on bani psalmen on, ase paingat bani Korah. Domma ipasu-pasu Tuhan hita, Tuhan sudah mengampuni kita, lalu lakukanlah yang baik. Jangan ragukan kasih Tuhan, jangan ragukan apa yang dikatakan oleh Tuhan kepada kita tentang Yerusalem yang sudah hancur, bahwa Tuhan akan memperbaikinya ketika kita mau juga tetap bekerja dengan maksimal bersama-sama dengan Tuhan. Jadi sahali nari, anggo hasapan ni dosa ai, 2000 tahun na salpu Mesias domma gabe daging. Jesus domma itandai hita, mau mengatakan, ai do ase isobut hita gabe halak Kristen. Kristen adalah orang-orang yang diurapi. Lalu, apa yang boleh kita kerjakan sebagai orang-orang yang diurapi, sebagai orang-orang yang sudah menerima keselamatan? Sahali nari, ya. Tidak cukup hanya pengampunan dosa. Kalau tidak ada tindakan yang positif, anggo lang adong pambahenanta na madear i tongah-tongah ni goluhta, ronsi age tongah-tongah ni goluh ni halak na legan, semuanya itu akan menjadi sia-sia. Pure ijalo hita pe tongkin nari ruti, ijalo hita anggur, semuanya itu hanya formalitas. Amin. Jadi perlu i tongah-tongah ni goluhta on, ya, hita mar-HBN, marhorja banggal na pansing, laho paingatkon hita bahwa Tuhan sudah memberikan pengampunan dosa kepada kita, sekaligus juga memberikan kekuatan dan pengharapan kepada kita bahwa Tuhan juga akan memberkati kehidupan kita, ya, untuk meneruskan perjuanganta hajon hu lobeian ni ari. Tontu piga-piga hal na porlu ihorjahon hita i tongah-tongah ni goluh on. Isobut bani teks ni ambilanta on. Hasintongan martumbor hun tanoh, anjaha hapintoron manatap hun atas. Tongon Jahowa sandiri do mambere na madear, anjaha tanoh nami mambere gogohni. Hapintoron do mardalan i lobeini, anjaha hadameon mangirikkon langkah-langkahni. Jahowa sandiri do na mambere na madear, anjaha tanoh nami mambere gogohni. Artinya, segala sesuatu yang dalam pikiran kita yang tidak mungkin i tongah-tongah ni goluh on, marhitehon ni keterpurukan ni dunia bani panorang on, age keterpurukanta marhitehon ni, ya, pandemi COVID-19. Tetapi bagi orang-orang yang sudah diampuni, bagi orang-orang yang sudah menerima keselamatan, Tuhanta mangkatahon bahwa Tuhan akan senantiasa memberikan yang terbaik i tongah-tongah ni goluhta on. Na porsaya, hatahon amin. Amin. Nah, nasiam sektor sada. Ya, buka nasiam lobei tongkin masker nasiam, ya, tongkin tumang. Ya, 2 menit. Ya, lang pale kawahkon na i samping, anggo mabiar hita. Senera lobei tongon, naha do semangatta mandalani goluh on, kan? Nah, boi do sorot tu kamera, ase ididah hasoman homa, kan? Nah, na i rumah. Ya. Jadi artinya, hita haganupan, ya, situasi on sebenarnya okelah kita khawatir, tetapi jangan selalu dikeluhkanlah dalam hidup ini. Lang pala ikeluhkon hita, jangan lupa marjanji ham, Tuhan, holi anggo salosei ma COVID-19, bujur ma ahu nimu, lang adong gunani ai. Ya. Mulai sonari lang porlu bujur. Lang pala paima ham. Ya, halani Tuhanta pe kan lang marpanorang bujur hubanta. Tapi setiap saat do Ia bujur i tongah-tongah ni goluhta on. Kalau kita mau melayani, kalau kita membuat yang terbaik i tongah-tongah ni goluh on, lang pala paima ham lobei, salosei pandemi COVID-19, lang pala paima ham lobei balos ni tonggomu. Tetapi sembari Anda berdoa, sembari juga lakukan yang baik i tongah-tongah ni goluh on. Marhitehon ni horja banggal na pansing, uli adong do sungkun-sungkun ai, tontu harapan, jawaban ai pe homa, tidak juga hanya jawaban yang formalitas. Ya, halani anggo na formalitas do hansa, lang adong efek ni ai i tongah-tongah ni goluhta on. Ya. Kan lang malas uhur pitah mangkatahon anggo porini duit ai da, porini duit ge. Wah, adong duitku saembah ninta misalni kan. Kadang anggo lang idah hita ujudni ai kan, kan lang malas uhurta. Ya, tapi anggo adong ma ujudni ai, ai pe baru malas uhur. Artinya, kalau ada faktanya yang bisa dilihat oleh mata, tontu on do na boi mambere malas ni uhur. Tontu age i tongah-tongah ni goluhta on pe. Kita pasti akan melihat segala sesuatu yang Tuhan sudah janjikan. Sahali nari, haluahon na humbani Naibata domma dohor bani na ra manangihonsi, yang mau mendengarkan Dia. Tetapi bagi orang yang tidak mau mendengarkan Tuhan, ya jangankan jauh, ya, untuk berpengharapan saja mungkin, ya, agak kesulitan bagi kita i tongah-tongah ni goluhta on. Andohar ma hita haganupan kuria hinaholongan ni uhur ni Tuhanta, age hubani nasiam, ya, orang tua nami, jemaat Tuhan na beribadah hun rumah, malas ma uhurta ketika Tuhan juga tetap setia mau mengingatkan kita. Tetaplah setia. Ya. Doding ta mangkatahon, setia, setia, setialah sampai akhir. Age pe aha na masa, apa pun yang terjadi dalam kehidupan ini, karena kita akan senantiasa mendapatkan kekuatan, mendapatkan pertolongan na humbani Tuhan, laho mandompakkon ai. Malas ma uhurta ketika Tuhan juga masih memberikan situasi yang seperti ini i tongah-tongah ni goluhta on. Lang pala paima ham situasi patar, tetapi situasi sekarang ini berjalan bersama Tuhan dan tetap juga mau mendengarkan setiap firman yang sudah dikatakan-Nya kepada kita. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhiteihon ni na domma ipondos Ham hataMu tongah-tongah nami bani panorang sadari on, ase totap hanami Tuhan ra manangihon Ham, dan juga yakin akan segala sesuatu yang Tuhan sudah firmankan kepada umat-Mu, na domma ihatahon Ham age i tongah-tongah nami, songon na dob iakuhon age parpsalmen, bahwa dia akan tetap mau setia mendengarkan Tuhan, halani yakin do ia Tuhan, bahwa ibagas hata-Mu do adong hadameon, ibagas hata-Mu do adong haluahon, ibagas hata-Mu do adong pangurupion. In ma homa Tuhan age pangarapan nami i tongah-tongah ni pargoluhan nami siganup ari, bahwa tongon Tuhan, dohor do pangurupion-Mu i tongah-tongah ni goluh nami on, bahkan riap do Ham pakon ni hanami ibagas na mandalani goluh on. Halani ai Tuhan, tongah-tongah ni na masa na ihadapi hanami das bani panorang on, bani masa pandemi COVID-19 on, urupi, urupi Ham hanami Tuhan, ase totap hanami tangi bani hata-Mu, ase totap hanami Tuhan mangkaporluhon hata-Mu in ibagas pardalanan ni goluh nami on, halani sihol do hanami haganupan i tongah-tongah ni goluh on, i tongah-tongah ni masa sulit bani panorang on, totap hanami Tuhan jumpahan hadameon pakon pangharapan, jumpahan kesejahteraan hanami Tuhan, age bani masa-masa sulit on. Tarpuji ma Tuhan, marhiteihon ni hata-Mu in, na domma ondos hubannami. Gabe gogoh ma in bannami Tuhan, laho mangkorjahon na madear i tongah-tongah ni goluh on, halani domma ibere Ham haluahon, domma ibere Ham keselamatan i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tonggohkon hanami homa age piga-piga humbani pagori ni kuria-Mu, hasoman nami, na ibagas na hurang sehat, halani hagalekon ni angkula. Itonggohkon hanami ale Tuhan, ai ma Bapa Sintua Jidin Sinaga, Bapa Sintua Jandriswan E. Simanjorang, Ompung Denis Damanik, Ompung Daboru pakon ni Ompung Dalahi, Pendeta Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Inang Rosminta boru Purba, Nyonya Suandi Turnip, Inang Deminar boru Tanjung, Nyonya Rondina boru Damanik, Sintua Riden Sipayung, Inang Rumianna boru Sidabariba. Janah piga-piga humbani sidea Tuhan, dong ope das bani panorang on homa na irawat i rumah sakit. Saurus ma in ale Tuhan ai ma humbani Jendri Doan Simarmata pakon ni Inang boru Purba, ai ma niombah ni juak-juak-Mu pandita nami, Pandita Saripin Saragih. In ma ale Tuhan halani dampak ni pandemi COVID-19 on. Tapi Tuhan, pos do uhur nami bani haganupan sidea Tuhan, na ibagas hagalekon ni angkula halani parnaboritan, totap do homa hadir Tuhan i tongah-tongah ni goluh ni sidea, mambere pangarapan bahwa ibagas Tuhan haganupan boi do mardalan ibagas na dear, bahkan perawatan na binahen ni rumah sakit parohkon hamalumon mo in. Tarima kasih ma Tuhan, tonggohkon hanami homa age Nyonya Samas Rudi Setiawan Purba, na bani panorang on homa ale Tuhan i rumah sakit, i ma ibagas na paimahon pasu-pasu na humba-Mu marhiteihon ni inang hinaholonganni. In pe Tuhan bani haganupan proses in homa, ionuskon hanami hu Bamu, ase Ham ma tongtong na mampargogohi ia. Tuhan, tonggohkon hanami homa age piga-piga humbani hasoman nami na marpusok ni uhur hinorhon ni kehilangan sindohorni, baik keluarga nai homa age sinrumah. Tonggohkon hanami ale Tuhan ai ma keluarga John Wardi Purba, in marhiteihon ni na dob marujung goluh, inang hinaholongan ni uhurni. Ase Tuhan tonggo nami, Ham ma tongtong na pargogohi bapa on Tuhan, ibagas na laho mandalani goluh hajongkon lobeian ni ari, riap pakon ni niombahni. Ulang patut Ham ia manduli Tuhan, tapi totap topang Ham ia marhiteihon ni hata-Mu, bahwa Totap do Ham hadir Tuhan, laho mambere na porlu ibagas pardalanan ni goluhni, age pe tongon lang be ia riap pakon ni inang hinaholongan ni uhurni, istrini, tetapi Ham totap do homa mampardiateihon sidea haganupan. Nai ma da Tuhan age hubani keluarga Santo Julpandi Sitopu na ija tongon ale Tuhan, orang tua pe simatua na marujung goluh bani piga-piga panorang na salpu i Medan. Tongon hanami homa ale Tuhan, ase hubani haganupan keluarga na tinading ni orang tua nami na dob marujung goluh in, ase Ham ma tongtong homa ale Tuhan na mamasu-masu ronsi age mambere penghiburan ampa pengharapan hubani sidea. Tarima kasih ma Tuhan, tongon hanami homa age pagori ni kuriamu, na jumpahan malas ni uhur marhiteihon ni na ibere Ham homa Tuhan ganjang ni umur hubani sidea, marhiteihon ni na marulang tahun, mamungkah humbani tanggal 30 November das hubani 6 Desember sadari on. Itonggo hanami ale Tuhan, Bapa Aladin Rakatono Manihuruk, Luisa Lucia Sidauruk, Siamas Asmadi Putra Saragi, Christine Alfa Nainggolan, Devi Puspita Sari Girsang, Bapa Dokter Bani Hotman Sinaga, Nyonya Teresia Grace Sinurat, Nyonya Rosminta Purba, Nyonya Suryani Damanik, Daniel Richard Purba, pakon ni Krista Abigail Purba. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan, na mangkasomani mamasu-masu pardalanan ni goluh ni sidea jongka lobian ni ari, dan na totap homa Tuhan paingatkon sidea, ase totap homa bersyukur bani haganupan panorang na ibere Ham ibagas pardalanan ni goluh ni sidea. Ham Bapa na i surga, age tongkin nari, na sihol hanami Tuhan marhorja banggal na pansing. Pasu-pasu Ham hanami haganupan Tuhan, ase marhiteihon ni hatamu homa na ipaondos Ham hubannami marhitei ni horja banggal na pansing in, boi tongon ihaporsayai hanami bahwa memang marhiteihon ni ruti pakon ni anggur in, domma homa ibere Ham hasasapan ni dosa hubannami. Janah totap homa Tuhan mangharapkon hanami, ase lambin margogoh homa untuk mangkorjahon na madear hunjon holobian ni ari. Janah ra homa hanami Tuhan marsisasapan dosa, ase jumpahan hanami Tuhan bani hadameon, bani kesejahteraan i tongah-tongah ni goluh nami on. Tarpuji ma Ham, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami goluh nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, nari masukanta ma horja banggal na pansing. Ase mandoding ma hita, janah sanggah mandoding on, ase riap hita jongjong. Mandoding hita bani Haleluya nomor 323 ayat 1. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhiteihon ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu bannami. Tonduymu na pansing ma na mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 129 ayat 1. Hita ganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, in ma marhiteihon ni pangkopkopon ni Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa i lobei ni hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur, mangarapkon idop ni uhur ni Tuhanta Naibata. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham, sonari maluah ham humbani dosamu ai, tongon do? Ihaporsayai ham do, Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do, ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus bamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Ra do ahu. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta. Dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak ganup na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami marhitei Jesus Kristus, Sipaluah hanami, iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuh nari, ampa marhitei panlanggaron nami bani hataMu. Na talup do hona uhumMu hanami sonari pakon magira, porini ibalaskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateMu, ibagas Tuhan Jesus Kristus na binereMu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurMu bennami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduy Napansing bennami, ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam, na mansopotkon dosa nasiam anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, Sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap ma hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 433 ayat 1. Anggo sonai, ponduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bornginni in sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianNi irik, ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingKu do on na binerehon manghophop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bakku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohKu, na niduruskon manghophop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bakku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Sai riap ma hita jongjong. Ya, buka nasiam lobei roti nasiam, ikeluar humbani kemasan. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha pangan ham ma, dagingKu do on na binerehon manghophop ham. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha inum ham ma, darohku do on na niduruskon mangkopkop ham. In ma na manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mulak ma nasiam ibagas dame, mandoding hita nomor 132. 132, ai ambit lang do ham, parholong ate ham, janah sanggah mandoding on, ase ondoskon hita ma banggal ni uhurta hubani Naibata marhitei na manggalang hita hu lobei. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami parholong ni ate ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hu bennami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami, pakon sinadongan nami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, awon o Jesus Tuhankin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Ya, salom banta ganupan, na pondos ma bani PHMJ, laho mambahen hata panutup. Salom. Horas ma hubanta ganupan. Selamat Minggu Advent paduahon. Salam sehat homa hubanta ganupan tene. Domu hubani tingtingta nongkan, na adong tambah pagori i kuriata on, ai ma keluarga Bapa Nopendi Munte, Inang Eva Herlina Sagala, janah keluarga on masuk hu sektor 1. Dob konsi ai na maposo, dua halak ai ma Jordan Sipayung pakon Jordinho Sipayung. Alamat ni sidea Jalan Pondok Baru Timur, nomor 32 Cijantung, janah masuk hu sektor 1. Jadi, halani ai, ase hubani nasiam hasoman pengurus sektor 1, ase ondos ma pagori kuriata on na baru on hubani nasiam tene, ai ma pengurus sektor 1. Hita hasoman saporsayaon, terlobih hubani kuria ni Tuhan na mengikuti kebaktian sadari on melalui live streaming, janah khususni hubani kuria ni Tuhan sektor 1, na bani panorang on rap markebaktian hita i rumah ibadah on, ai ma na mandalankon horja banggal na pansing sadari on. Tarima kasih ma hatahononta hubani Tuhanta, boi dear mardalan kebaktianta sadari on. Janah lambin marsangap marmulia ma Tuhan bani pargoluhanta siganup ari. Tarima kasih ma homa hatahonon nami hubani hasoman majelis pakon parhorja na dob melayani ibadahta sadari on, janah hubani panditanta pe ihatahon hanami tarima kasih tene, janah lambin dear, janah ipasu-pasu Tuhan pelayananta bani kurianta on. Tarlobih hubani adek-adek nami, tim multimedia, tarima kasih hatahononta, na tetap setia, boi mardalan dear penyiaran langsung hu rumahta be tene bani kebaktianta sadari on. Sai pasu-pasu Tuhan ma homa nasiam, sai lambin sehat ma tene. Jadi, ai ma hata tarima kasih nami hubanta ganup, songon na dob itingting minggu na roh, keluarga besar i sektor 2 ma na roh beribadah hu rumah panumbahan on, sekalian laho mandihuti horja banggal na pansing. Jadi, sai Tuhanta ma mamasu-masu hita haganupan. Salom. Hubani hasoman na melayani sadari on, ase hujon ma hita, ase roh kuria laho mansalam.